Umndeni wakaRhasi eMafini eMalkerns usele ubambwe ngephasi namuhla emva kokuthi kufike isithunywa senkantolo pheceleti sheriff sitoshuba impahla lefaka ekhatsi bosofa, imfriji, imoto nalokunye labathi kulingana imali lenganga 14,000 emalangeni umndeni wakaRhasi loyikweneta babenene lowathenga indzawo kubo. Umnumzane David Rhasi uthi lokhu kuyamangalisa ngoba yena wati ukuthi indzaba isesenkantolo futhi-ke nalendzawo labathi bayithenga kuye yena uyoyikweneta Ile ndzawo yathengiswa ngugogo wakhe hhayi yena. So ngiko nje ngisho nanyalo nje utholile amaphoyisa akafuni ukuthi kumbukwe lapha ngasayina khona phela akafuni namaphoyisa. Ingani bakhala ngokuthi wena baba wathengisa umhlaba wathengisela abantu labaningi. Azange lapha bebeta bacele kumaka indzawo yabona. Aha noma nguye waCarrington. Bethi ke lapha ke athi make ngihambe ngiyobakhombisa kubo ngibakhombise mina uyabona bathi no bayathaze babuye-ke bakhokhe kumake loyo 10,000 whatever uyabo kuthi bakhe hhayi ukuthi bathengisela ukuthi sibataba nematha title deed zonke lokho Njengoba wena magogo bekakukhombisa ukuthi hamba ubakhombisa le ndzawo labantu. Kukhona yini lakukhumbula khona ukuthi wathi hamba ukhombisa abantu labaningi endzaweni yinye? Akazange athi abantu labaningi phela bebahle beta labantu beta bakhonjwa Yabona labantu bebangakhi bahambe nje iminyaka. Uyabona le ngisho. Bese-ke gogo uphinde Uze ukhomba uyayihamba. nabanye. Eh. Bakuemva kwesikhathi ke batobuka inzayo bakhandise olusekhona. Ngibo ke nje bakade njenganankunene nje. Naye wahamba angathi how many years. Indzawo yakhe ilapha nje lapha. Isekhona yini kude labakhile kuyo? Hayi isekhona. Yabo. So hayi ukuthi le nto lena ine mkhonyovu. Phela njengendlela baqhamuka ngayo nyalo. Seyaqhamuka ngemdlaba. And akusiko emthethweni into le. Sithunywa sayo inkantolo Wilton Hadebe uthi-ke kadze yacala ukukhulumisana nababehasi kodwa kude umnyakato lebekawenta bade-ke bafika kulesincumo sokuta batawutsatsa letintfo. Umndeni wakaHasi ubese ucela sive kutsi manike sibaphe lusito lokuthi sibacebise kokuthi bangenta kanjani kulesimo lesibabhekene naso. Lobikela i-channel yemaSwati, uNcedile Mamba unaDudu Dube emafini eMalkerns.